sempena menyambut Hari Kebangsaan yang bakal menjelang, kru MHI sempat meninjau di sekitar ibu kota bagi melihat sendiri pemasangan jalur gemilang. Rata-rata bendera Malaysia semakin kelihatan di sepanjang jalan, bangunan-bangunan kerajaan maupun swasta dalam meraikan kemerdekaan Malaysia yang ke-67. Kat rumah ada pasang bendera tak? Tak, tapi saya nak pasang juga sebab saya suka merdeka. Saya bangga jadi anak Malaysia. Ingat tak lagu merdeka? Tanggal 31. Tanggal 51. 31. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Merdeka! Merdeka! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Sahabat kata per kata. Negara tetangga kita, yaitu Malaysia, beberapa hari lagi akan merayakan hari kemerdekaannya. Segala atribut untuk menyambut hari kemerdekaan sudah terpasang. Namun apakah benar Malaysia itu merdeka? Jika Malaysia merdeka, siapakah yang menjajah Malaysia? Dan sebenarnya, negara Malaysia hanya menyambut hari berdirinya Federasi Malaysia, yang dibentuk oleh Inggris. Karena negara Malaysia, berdiri dari hasil suatu perundingan dalam membentuk suatu negara federasi, yang menggabungkan Sabah, Sarawak, dan Tanah Semenanjung. Hanya beberapa wilayah saja yang memang benar-benar dijajah oleh Inggris, namun sebagian besar wilayah, tidaklah dijajah oleh Inggris. Karena kehadiran Inggris di wilayah-wilayah itu, masyarakat beserta para raja-rajanya, tidak merasa dijajah oleh Inggris. Kehadiran Inggris di wilayah-wilayah itu dianggapnya sebagai pelindung yang mengayomi mereka. Buktinya adalah, ketika para tentara Inggris datang, masyarakat Malaysia pada masa itu, menyambut kedatangan tentara Inggris dengan riang gembira. Bahkan hingga tugu patung pahlawan mereka adalah para tentara Inggris. Dengan demikian, hal sejarah seperti itulah yang membuat masyarakat Malaysia selalu berbeda dalam menyingkapi sejarah kemerdekaan Malaysia. Ada yang menyatakan merdeka dari penjajahan Inggris, ada pula yang menyatakan bahwa Inggris tidak pernah menjajah. Untuk itulah mereka ada yang mempertanyakan tentang kemerdekaan Malaysia. Jika Malaysia merdeka, dari siapakah kemerdekaan itu didapat? Siapakah yang menjajah mereka? Sedangkan sebagian besar wilayah-wilayah yang ada di Malaysia tidak pernah merasa terjajah oleh kehadiran Inggris. Itulah kebingungan sejarah kemerdekaan Malaysia, yang sejarahnya tidak memiliki satu sepemahaman dari wilayah yang satu dengan wilayah-wilayah lainnya. Dan itulah salah satu penyebab negara Malaysia sulit mendapatkan identitas jati diri suatu negara untuk seluruh masyarakatnya, dalam memahami arti sebuah kemerdekaan yang setiap tahunnya mereka rayakan. Inilah beberapa warga Malaysia yang menyingkapi sejarah kemerdekaan Malaysia, yang saling berlainan, ketika mereka menceritakan sejarah kemerdekaan negaranya. Melaya bukan tanah jajahan British. Itu Tengku punya temberang saya, mau angkat UMNO selama-lamanya. Orang tahu tak? Melaya itu bukan jajahan British. Melaya itu naungan British, macam Brunei. Jadi bila kau di bawah naungan British, bila masa kau merdeka? Kau merdeka dari siapa? Itu temberang UMNO. Supaya UMNO itu dilihat oleh semua orang di Malaysia ini sebagai pembebas daripada penjajahan. Siapa jajah kau? Federated Malay States. Macam Selangor, Perak, Pahang. Federated Malay States. Dia ada residen, tapi Sultan masih berkuasa. Unfederated Malay States. Macam Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu. Dia ada British advisor, tapi Sultan masih berkuasa. So, bila dia cakap, dia terlepas dari penjajahan, siapa menjajah kau? Tiada. Lepas itu dia bilang dia merdeka, dia laung 7 kali. Merdeka. Kau merdeka dari siapa? Kalau kau tidak dijajah. Arti dia, Melayu di Melaya itu, kan dia jadi bodoh oleh orang politik, di mana mereka bilang dia merdekakan daripada British. Yang sebenarnya, dia dimerdekakan daripada Sultan. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957, Sultan sign. Arti dia saya serah ni kuasa kepada Kerajaan Persekutuan. Jadi Sultan itu semua jadi constitutional monarch. Jadi siapa penipu besar orang? Astaga. Kemerdekaan ini bagi saya lah, dia adalah satu aspek yang paling besar tentang kehendak. Biasa kita kesentuh tentang orang yang belum merdeka ni hamba lah. Hamba ni memang dia punya kehidupan dia ataupun diri dia sendiri adalah seorang yang tidak ada kehendak hidup. Kerana kalau kita lihat dari sudut konsep orang yang hidup dia dilahirkan sebagai seorang hamba, bila mana hamba ni dia tidak ada kehendak, jadi bila mana dia dimerdekakan, dia tidak mungkin hidup dalam keadaan yang betul-betul sepenuhnya merdeka walaupun dia telah dimerdekakan oleh tuan dia.
Sebab hamba ni bila mana dia asas dia tak ada kehendak dalam diri dia, jadi menyebabkan dia tidak mampu untuk hidup secara bersendiri, dia tidak mampu hidup secara berdikari, dia tidak mampu untuk menentukan hala tuju hidup dia sendiri. Jadi tu orang hamba walaupun dia tu telah dimerdekakan oleh tuan dia. Bila mana kita tengok dalam negara kita sendiri, adakah negara kita mempunyai satu kehendak? Adakah pemimpin kita ataupun masyarakat rakyat kita mempunyai satu kehendak yang bebas untuk menentukan bagaimana seharusnya negara kita menentukan cara untuk kita berpolitik, cara untuk kita berekonomi. Jadi ini semua satu bentuk kehendak-kehendak yang perlu kita bebas dalam arti kata kita mempunyai satu hak yang sepenuhnya untuk kita tentukan bagaimanakah cara untuk kita bernegara. Itu maksud kemerdekaan yang bagi saya kita perlu betul-betul faham lah. Itu maksud sebenar merdeka. Tanah Melayu yang dijajah oleh British, kita orang Tanah Melayu tidak mengangkat senapang, namun kita mengangkat pena dan juga petahnya kata-kata kita. Macam semua tahu, Tanah Melayu dapat kemerdekaan melalui diplomasi dengan British lah. Jadi disebabkan perbezaan cara untuk mendapat kemerdekaan tu, segelintir orang Indonesia pun panggil kita negara giveaway. Sebab bagi mereka, negara kita giveaway. Sebab kita minta, dapat. Tapi sebenarnya tidak. Kita gunakan diplomasi, petahnya kata-kata kita, sopan santunnya kita untuk mendapatkan kemerdekaan. Mungkin cara pendekatan kita dengan Indonesia berbeza, tapi kita kan serumpun. Apakah benar Malaysia negara giveaway? Rasanya sama sekali tidak. Karena apa? Perjuangan menentang British terjadi di hampir seluruh wilayah Malaysia. Skala perjuangan kita pertama kecil, ya, perjuangannya sangat kecil, tidak banyak orang-orang yang terbabit dalam perjuangan itu. Satu. Kedua, ianya lebih bersifat wilayah. Di wilayah tertentu terdapat penentang tertentu. Dia tidak secara nasional, ya. Contohnya di Perak, Datuk Panglima Maharaja Lela dengan sekutum dengan pengikut-pengikut mereka membunuh JW Bridge. Itu adalah satu bentuk penentangan. Tapi masalahnya hal ini tidak diperbesarkan karena ia bersifat wilayah. Cuma berlaku di Perak dan ketika perang itu masih di abad ke-19. Kedua, penjajahan British di Malaysia, di Tanah Melayu dan Sabah Sarawak bukan penjajahan langsung. Maksudnya dia bukan satu dominion yang menjajah satu negara, tidak. Contohnya, Singapura, Pulau Pinang dan Melaka itu adalah negeri-negeri selat. Cara pemerintahnya berbeza. Kemudian ada negeri-negeri Melayu bersekutu. Perak, Selangor, Pahang, Negeri Sembilan. Di negeri-negeri Melayu bersekutu, tugas British hanyalah meletakkan seorang resident British yang bertindak sebagai penasihat kepada Sultan dalam semua perkara. Jadi Malaysia bukan dijajah secara langsung oleh British, ya. Hanya setelah Malayan Union ditubuhkan, orang-orang Melayu melalui UMNO menentang penubuhan Malayan Union. Penentangannya tidak dalam bentuk senjata tapi perundingan melalui kebijaksanaan Datuk On bin Jaafar. Lalu alhamdulillah Malayan Union tidak jadi ditubuhkan, tapi tentangannya tetap kuat. Tentangannya tetap kuat, sokongan moral rakyat pada waktu itu orang-orang Melayu sangat kuat. Cuma bedanya tidak ada senjata yang digunakan di situ. Tapi untuk mengatakan Malaysia itu negara giveaway, tidak. Karena seperti yang saya katakan tadi, pertama, Malaysia tidak dijajah secara langsung. Kedua, ada penentangan. Cuma kemerdekaan Malaysia seperti yang diistilahkan orang dikasih di atas dolang perak itu tidak benar. Tidak benar karena Tunku Abdul Rahman, Tun Tan Chen Lock dan Tun Sambantan pergi ke London, perundingannya bukan perundingan yang senang. Tapi British pada waktu itu memandangkan mereka tidak mau memegang banyak tanah jajahan kena ancaman perang di Eropah, maka rezeki Malaysia diberi kemerdekaan, ya. Fakta sejarah menunjukkan tanah Melayu tidak pernah terjajah. Itu fakta sejarah yang mesti dibaiki dari sekarang oleh semua pihak. Sama ada pelajar, guru, terutama sekali ahli-ahli politik dan pentaksir-pentaksir politik. Kerana semenjak perjanjian Pangko yang ditandatangani oleh pentadbir British di Singapura dengan Sultan Perak pada tahun 1874, tidak pernah tercatat dalam perjanjian itu bahawa Perak itu akan dijajah. Tetapi kedudukan sebenar ialah Perak itu dilindungi, atau dalam istilah sejarah dikatakan dinaungi, atau istilah Inggeris dikatakan protectorate, the protected Malay state. Jadi protectorate tidak sama dengan koloni. Hanya 3 negeri di tanah Melayu yang merupakan tanah jajahan. 1 Singapura, 2 Melaka, 3 Pulau Pinang. Yang lain adalah protected Malay state. Jadi negeri-negeri Melayu yang dinaungi, yang dilindungi. Macam kena scam je merdeka kita. Ya, tuan-tuan, kita kena faham. Sebab kita merdeka bukan merdeka penuh.
Macam Indonesia tu mereka lawan, berperang, keluar buluh runcing. Kemerdekaan kita ni diberi di atas dulang perak dan dikenakan dengan pelbagai syarat. Antaranya British, bila British membawa masuk imigran Cina dan India sebagai buruh di Melaya ni. Jadi apabila sampai waktu untuk mereka memberikan kemerdekaan, mereka nak cuci tangan. Mereka tak mau bawa balik orang India dengan Cina ni ke England. Jadi mereka paksa pemimpin kita untuk terima imigran. Itu syaratnya. Kalau nak merdeka kena terima orang Cina dengan orang India. Kemudian estate British harus kekal menjadi milik British. Sebab itu banyak estate itu kekal milik British walaupun dah merdeka berpuluh tahun, sehingga kita dapat balik pada tahun 1981. Kemudian dasar-dasar kita, ekonomi kita mesti pro kepada British, mesti mengutamakan barang-barang British. Pelbagai syarat dikenakan kepada kita. Setelah kita bersetuju, barulah kita mendapat kemerdekaan. Jadi saya cakap ni sebab bulan ni bulan kemerdekaan. Sebab itu saya ingat Dato' On menyebut bahawa kemerdekaan kita ni adalah kemerdekaan separuh masa. Jadi ya, saya rasa benarlah apa yang disebut Dato' On itu, bahawa kemerdekaan ini kemerdekaan separuh masa, tuan-tuan. Sebab apa? British masih lagi mengekalkan indirect rule terhadap negara kita walaupun telah merdeka, tuan-tuan. Jadi inilah hakikatnya yang berlaku, dan bagus juga kalau kita reflect semula perkara ini pada bulan kemerdekaan ini, kerana pihak penjajah ni menubuhkan pelbagai institusi untuk mengekalkan penjajahan mereka dalam bentuk baru walaupun mereka telah memberikan kemerdekaan. Ini berlaku di negara Afrika, Sub-Sahara, Amerika Latin dan sebagainya. Betul ke kita ni sebenarnya merdeka? Adakah kita merdeka hanya dari segi fizikal luaran, tapi dari segi dalaman kita masih lagi memeluk ideologi luaran? Kita tidak mengamalkan Islam itu secara syumul. Kita masih lagi mempertikaikan ketuhanan bangsa kita, dan Melayu sendiri itu yang menentang ketuhanan bangsa itu dengan bersikap apologetik kepada bangsa-bangsa lain. Di manakah rasa merdeka itu? Adakah kita bangga dengan kemerdekaan kita? Bagi pendapat saya, Malaysia masih belum merdeka sepenuhnya lah, kerana masih lagi banyak isu seperti bendera terbalik kan, masih lagi ada mempermainkan jata negara, masih ada lagi yang tidak faham rukun-rukun negara. Even lagu negaraku pun sendiri masih ramai yang tak hormat. Bila kita dengar lagu negaraku, kita sendiri tak berdiri untuk hormat lagu negaraku kan. Kenapa jadi begitu? Sebab kita sendiri masih tak faham identiti negara kita lah. Setelah melihat videonya, bagaimana menurut sahabat Kata Per Kata? Dan silahkan berikan komentar. Seperti itulah negara Malaysia, yang selalu tidak pernah konsisten dalam hal apapun. Dari mulai sejarah, budaya, adat dan tradisi, serta bahasa, Malaysia selalu tidak pernah konsisten. Sehingga sulit sekali menemukan identitas jati diri, sebagai suatu negara, untuk seluruh rakyatnya. Bahkan negara Malaysia, tidak bisa disebut sebagai negara bangsa, karena tidak ada yang namanya bangsa Malaysia. Yang ada hanyalah bangsa Melayu, bangsa Cina, dan bangsa India. Tidak seperti negara Indonesia, mulai dari sejarah, budaya, adat dan tradisi, serta bahasa, negara Indonesia telah memiliki identitas jati dirinya. Bahkan semua itu terbentuk dan tercipta atau diciptakan jauh sebelum Indonesia merdeka. Sehingga ketika merdeka, negara Indonesia sudah memiliki pondasi yang kuat, untuk menjadikan negara Indonesia sebagai negara bangsa, yaitu bangsa Indonesia. Walaupun negara Indonesia memiliki keberagaman yang berbeda-beda pada setiap wilayahnya, namun semua itu dapat dipersatukan melalui satu ikatan, menjadi bangsa Indonesia. Jika kalian warga Malaysia yang menonton video ini, silahkan berikan komentar tentang sejarah kemerdekaan Malaysia yang memiliki cerita yang berbeda-beda. Cukup sekian video kali ini. Jika ada kalimat atau perkataan yang membuat penonton bingung, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.